Le dindon. Le dindon déteste les fêtes, en particulier Thanksgiving et Noël. Il n'aime pas non plus Halloween. Quand il est obligé de sortir ce jour-là, ce qui finit toujours par arriver, il reçoit 1000 compliments de la part d'enfants déguisés en choses ridicules. Trop bien ton masque! Ouais, super dégueu! Toi, tu fais vraiment peur! Il ne prend pas la peine de leur expliquer qu'il n'a pas de masque, il les remercie d'un sourire, et les gamins, en sautant de joie, lui disent qu'il est encore plus horrible quand il sourit. Je savais pas que Quentin c'était Mix comme prénom. Ah non, mais c'est pas Mix. En fait, à la naissance, ma mère a été complètement bourrée, elle a même pas écouté les infirmières. Résultat, Quentin. L'histoire de me rappeler, tu sais, toute ma vie que ma mère, elle a même pas été capable de réussir quelque chose. Tourne autour de moi, puis la jalousie de ma mère, des coups, des insultes, je t'en parle même pas. Et ça paye. Je suis fou, mec. On fume pas dans mon bar. Oh putain. Moi, je peux pas me permettre de perdre des kilos. Ça suffit maintenant. Ouais, moi, tu sais les affaires. Hein. Putain. C'est quoi ce bordel là? Ça va pas la tête. Putain, fais chier. Mais ça va pas, non. Une sorcière, un oiseau de mauvais augure qui sentirait l'acre, le cramé, le pourri, le désincarné, le décharné. Une végétarienne devenue cannibale. Une médée affranchie de la cité qui gerbe la haine qui lui monte tandis qu'elle patauge dans la fange de vos danaïdes démocratie. Une catin de régiment qui avance en riant. L'ordre établi m'importe peu. Les fleurs barbelées bouffent bitume ad absurdo. Elles humaient s'enivre dans les tréfonds qui fument. Et on t'a dit, hey, mademoiselle, vous êtes charmante, vous voulez pas une glace à la mode? On l'a dit, on m'a dit. Allez, poupée, monte! 35 euros, monte!
Vive les Chinooks et les Pinocchio. Ah, misère. Ah, l'évolution. Entre Calamity James et le reste, mon Dieu. Les Rolkus se bouillent à la con, font chier. Ils sont dangereux, ces mecs-là. Pourquoi, putain? Hey, t'as rien à m'apprendre. Tu promets de prendre ta retraite et de me foutre la paix. Prendre ma retraite? Mais tu sais combien on touche à la retraite? C'est une retraite de misère. Ce matin, j'ai vendu des fleurs. Tu sais combien j'en ai vendu? Arrête j'en ai vendu de te plaindre. Une. Donc ce soir, faut que je trouve un mec, hein. Sinon, je bouffe pas demain. Eh ben, on est tous à la même enseigne. Ben quand même, il faut encore que je t'apprenne des choses, hein. Poupée! Hé, hey, t'es déguisé chez Mattel? Putain de pauvre type! Sachant rester le c'est la fin de rester.